An Ghaeilge, seoid luachmhar agus cuid de gcultúr. Bhí máire agus líam leitheanta saoil na cosca. Bhí siad ag siop na drócht, nuair a chuidigh siad, fóga An Ghaeilge an gcóras an siop na ciúil. Dúirt máire go raibh áthas orthaí, An Ghaeilge a fheiceáil. Dúirt líam go raibh dúilgas orthú, An Ghaeilge a chael chun cinn. Nuair a bhíodh siad a bhaile, chuaigh siad ar an Idirlín, conálas faoin ngealltacht a aimsiú. Tháinig siad a leithinach Facebook faoin toras na coilteacht. Feicnig siad do leabhain chun a cuid Ghaeilge a dheostú. Ag an ngealltacht bhí go leor rudaí le déanamh. Ná liom na taltaí Ghaeilge sna bhangana a maidin. Bhí edfil agus fót eile imethe ar an seo Safanóna. Cleachtar vincí cosúil le bailí limní ag na céilethe sna hícinta. Díl máire agus líam ar éis o scoil an bhean fór sin. Déaghaigh siad capal cainte sa Ghaeilge ag amlón. Thosaigh na taltaí ag leabhar Ghaeilge agus bhain siad an teitneamh as an cainte. Sa bhaile, díoslann ar máire an app me dúna coilteachta. Díost sí ar an app cochleart an teachtain. Thosaigh máire agus líam ag fécint ar tíontí cethú. Ceap máire gur fiú fécint ar tíontí cethú. Ag deire na bliana, bhain an bhuntóir an gradam Ghaeilge ar bhaire agus ó líam. Dúirt sí go rinneach an bhirt na mór chun Ghaeilge a neartú sa scoil agus sa ceantar. Bhí an bhirt an bhórdúil as tú féin agus an obair a rinne siad i bheith na bliana.